Padre Luis Gouveia Leite husu sarani sira atu halo karidade hodi tulun ema kbiit-laek sira. Iha selebrasaun Santa Misa Natál kalan iha Igreja Santo António Motael, Padre selebrante Luis Gouveia Leite husu ba sarani hotu atu halo vizita ba iha ida-idak nia Belém, tanba Na'i Jesus la'ós moris iha fatin luxu, maibé moris iha bibi-luhan. Tanba ne'e sarani hotu tenke halo asaun karidade hodi tulun ema kbiit-laek sira iha tempu Natál ne'e, tanba Jesus mai iha mundu la'ós buka ema riku, maibé ema kiak no kbiit-laek sira. Tuir padre selebrante ne'e, bainhira sarani sira la halo karidade hodi tulun ema kbiit-laek ida-ne'e, maka sentidu husi Natál sei la iha folin. Se ita hakarak hasoru Jesus Kristu, no hakarak selebra festa Natál, mai ita ida-idak bá vizita ita-nia Belém. Ita-nia Belém mak ida ne'ebé? Bá iha kadeia ne'ebá. Iha ne'ebé ema kiak iha morál no koñesimentu la to'o. Bá iha ospitál, iha ne'ebé sei hetan Jesus barak malnutrisaun, tanba inan-aman kiak osan la iha atu sustenta. Bá iha orfanatu sira, iha ne'ebá Jesus barak ne'ebé kiak ema la tau matan ba sira. Bá iha fatin sira remotu, iha ne'ebá Jesus barak la konsege moris, no mate de'it tanba ambulánsia labele to'o, no sira mate ho kiak. Ita-nia Belém mak ida-ne'e. Se hakarak hasoru Jesus, iha ne'ebá ita hetan. Se ita la bá vizita ita-nia Belém ne'ebé ha'u temi ohin ne'e, ita selebra Natál mamuk. Ita tama iha igreja mamuk. Padre Luis Gouveia haktuir prezensa Jesus nian iha mundu, aleinde tulun ema kiak sira, lori dame no domin ba ema hotu. Tanba ne'e ita tenke hahi'i Maromak iha kalan ida-ne'e. Tanba ho Kristu ne'ebé mai moris iha ita-nia leet, Maromak hatudu ona nia domin mai ita ema. Nia mai atu fó dame no ksolok mai ita. Dame ne'ebé durante ne'e ita buka maibé nunka hetan. Ksolok ne'ebé ita buka nunka akontese iha ita-nia moris. Maibé nia oferese dame no ksolok ida-ne'e liuhusi dalan ema kiak sira-nian. Tanba sá mak Maromak hili dalan ida-ne'e? Mai ita sinál mak ida ne'ebé liuhusi dalan kiak sira-ne'e ita bele hatudu Kristu. No Kristu bele sai fonte ksolok no dame ba ita ema. Tuir observasaun GMN iha misa Natál kalan ne'e, sarani sira partisipa ho ksolok no iha resintu igreja nian nakonu ho sarani sira. Luciano Amaral, Aderto Ximenes, GMN.